Наш следующий докладчик. Järgmine kõneleja. On Igumen. 91 года. Harissan Liipilin. Ta on Püha Jumalamaa uinumise kloostrist Petseris. Ja Igumen Isan võttis oma posti üle 93. aastal. Praegu ta tegeleb haridustööga haridusasutustes ja tema teema süütunne ja kahetsus emakeelsetõe vaatenurgast on väga oluline teema pedagoogilises protsessis. Palun. Ma panen taimeri tööle. Et mitte aega pidevalt jälgida. See on täpselt nii nagu Palve Helme, et hakkate tagurpidi lugema ja jõuate viimaseni. Kallid pühaisad, proua Liiviga. Kõik organisaatorid ja konverentsi osalejad. Ma olen väga rõõmus. Kedagi näen siin juba mitmendat korda. Ja mul on rõõm kõiki näha siin. Ma olin ka eelmisel konverentsil. Ja ma tõesti võin tunnistada, et on ühtse arusaama atmosfäär, vastastikuse, kristliku arusaama atmosfäär. Ja see õhkond pole ka kahe aasta jooksul muutunud ja see on väga tore, et selline õhkond on säilinud. See on väga meeldiv. Samuti ma peaks ütlema ka paar sõna eelnevate esinejate kohta. Väga meeldiv oli neid kuulata ja selline vastastikuse arusaama meeldivus, see on peaaegu et esteetiline. Eelmisel konverentsil ma unustasin midagi ja selle ma säilitasin oma meeles ja nüüd ma tahaks ka selle välja öelda, tahaks tänada meie tõlke, kes väga palju pingutavad ja kvaliteetselt teevad oma tööd. Ma loodan, et nad praegu ka tõlgivad seda. Suur tänu. Meil on hea vastastikku üksteisest aru saada. Aga nüüd teema juurde. Kõigepealt ma pean vabandama et andsin tegelikult oma teema vale pealkirja. Ja meie programmides on kirjas süütunne ja kahetsus. Vene keeles on väike viga tekinud. Ma tahaks öelda, et kahetsusest me hakkame rääkima mitte kui tundest, vaid kui olekust. Ehk peaks olema süü, tunne ja kahetsus evangeelsed vaatenurgast. Kaasaegses ühiskonnas kahjuks enamus inimesi ei loe piisavalt raamatuid ja väga sakeli süütunde ja süütunnetamise mõiste tahetakse sekkaamini. Enamus meie kaasaegseid ja
arvavad, et see, need mõisted on sarnased, tegelikult ei ole see nii. Ja üldse tegelikult süü tähendab mingi tegu, mille eest inimene vastutab. Tegid midagi ja selles sa vastutad. Aga süü tunne, see on selline olek, kus inimene ainult mõtleb, et ta on süüdi. Ta kujutab endale ainult ette, et ta on süüdi. Kuigi võib-olla tal süüd tegelikult polegi. Süütunne on alati inimese enda vastu suunatud. Ja süütunne, see on äärmiselt ebaproduktiivne ja negatiivne emotsionaalne reaktsioon enese hävitusele, enese alandamisele, mis võtab ära inimeselt väärikuse ja süütunne viib inimese oma väärtuse mitte tunnetamisele. Oluline on aru saada, mis oleks alternatiiviks sellele süütundele. Alternatiiviks oleks vastutus. Vastutustunne. Vastutustunne, see on tõeline vabatahtlik arusaam sellest, et peab ise enda ja ligimese eest hoolt kandma ja ka tegutsemine selles arusaamas. Ehk kui süü tunne purustab inimest ja nagu meile koolis rääkisime, sunnib inimest langetama käed, ja siis vastutustunne isegi peale vea sooritamist annab inimesele jõu liikumiseks ise enda parema mina ja ligimese poole liikumiseks. Kui jätkata edasi sellist psühholoogilist küsimuse arutelu, ma tahaksin soovitada teil pöörduda Jelena Vladimirovna Lõpuhuna poole, kes on arst-psühholoog, kellel on väga suurepärane töö süütunde kohta. Jelena Vladimirovna on üks vähestest kaasaja spetsialistidest, kelle töödes Jumala kohta ei räägita midagi otse, aga ta on pidevalt ridade vahel olemas. See on väga andekas inimene. Ta on paljude teaduslike ja pedagoogiliste ühingute liige. Ja tal õnnestub teaduslikud teadmised evangeelse tõega ühitada. Ja meie teiega hakkame rääkima sellest, kuidas on seotud meie tänane teema ja evangeelium. Ehk me püüame avada vaimse sisu selle probleemi juures, mis on huvitav väga paljude inimeste jaoks. Ja seega, meie laste vanematele, lastele endale, ehk see probleem on erinevate vanustega seotud, aga sageli ei ole selge, miks süütunne on midagi halba. Kui me pöördume teaduse poolt evangeelse meetodi poole, siis vaatame,
seda inimese seisundit süütunde puhul evangeeliumi seisukohast. Ka lapsele võib säratada ära asjad sõrmedel. Ja tegelikult ju me kõiki tegusi hindame tulemuse põhjal. Ja süütunne tekitab kurbuse ja me teame seda väga hästi, ma ei hakka sellel kõigel täpsemalt peatuma. Me teame, et kurbus, longus oleks, see on patt ja see on inimuhkuse vastand. Ja kui sellised süütunde tunnetamine on surmapatt, siis ka süü ise on seda. Milline oleks siis vaimne alternatiiv? Juba pool aega on möödas väga hea. 10 minutit. Väga oluline on öelda, milline oleks vaimne alternatiiv süütunde seisundile. Askeetlus. Tegelikult askeetlus on nagu jumalike käskude elluviimise distsipliin. See ei puuduta mitte ainult munki. Käsud ilmusid siis, kui munklust polnud veel olemas. Ja iga kristlane on tegelikult sisemiselt askeet. Askeetluse seisukohast me teame, et eksisteerivad omavahelised seosed hea tegija ja patu vahel. Teatud hea tegija võidab teatud patu ja teatud pat maskeerib ennast ka teatud hea tegijaks. Задача решения я рассуждения, что есть что. Kui nüüd arutada, mis on mis, siis teemon lihtsustab asja, sest temal ei ole mingit loomingulist potentsiaali ja ta tegutseb šabloonide järgi. Selle järgi saabki teda ka kindlaks teha. Итак, он Tema on, ütleme, võõras, see oleks nagu selline eufemism, kõigile aru saada. Siis see võõras kasutab ära meie võime ise ennast hinnata. Ta kasutab pool tõtede meetodit. Ta viskab sisse pool tõed ja me saame aru, et me ei ole täiuslikud, me oleme patused. Aga kuna me oleme uhked, siis ta allutab meid erinevate meetoditega sõltuvad konkreetselt inimesest. Kuid kuna ma saan pöörduda oma õpilaste ja ka täiskasvanud inimeste poole. Aga homo sapiens hakkab aru saama oma oleku raskusest täiskuu ajal ja ta hakkab palved siduma sellega. See on nagu enese piitsutamine. Ja see enese analüüs ja patukahetsuse palve, see tekitab lootust. Tänu sellele me võime
ka eristada seda süütunnet, patukahetsust, enesepiitsutamist ja oma mõtteid juhtida, soove tegusi juhtida. Tahaks öelda veel järgmist. Selle teema põhjal võite veel esitada küsimusi, ma ei hakka praegu peatuma täpsemalt sellel lõigul, aga tekib väga oluline küsimus. Miks? Inimesed, kes kõike seda teavad, räägime ju enesest mõistetavatest asjadest, miks kõik inimesed nii või naa on allutatud süütundele. Miks see nii toimub? See on seaduspärane küsimus, eriti inimese jaoks, kes tunnetab oma vastutust kõigi eest oma palves. Kui ta ütleb sõna meie. Miks nii? Asi on selles, et süütunne kasutab inimene selleks, et oma abitust varjata. Aga see ongi selle sama uhkuse väljendus. Me rääksime juba täna sellest avatusest Jumala poole ja siis inimene paradoksaalsel moel muutub. Ta kardab ainult nii kaua, kuni ta avaneb. Pärast enam mitte. Ja ma tahaks esitada ka täiesti mitte retoorilise küsimuse. Lihtsalt väga vaja on sellist küsimust esitada. Millal? Ehk kui me otsime algpõhjuseid protsessidele, me peame esitama endale küsimuse, millal see kõik alguse sai? Millal süütunne tuli eredalt esile? Nii eredalt, et siia maani me kannatame sellel. Inimkond kannatab sellel. Isegi kui inimene ei suuda sellest üle olla, ta võib muutuda koduseks türanniks, kurjategijaks, kaotada üldse oma hingemaailma, alluda hingehaigusele ja nii edasi. Ja vastus sellele küsimusele Aadama järglaste jaoks peitub Aadama enda tegudes. Kui me olemise teises raamatus loeme, kuidas Jumal käis paradiisis ringi ja küsis Aadam, kus sa oled? Kas tõesti Jumal ei teadnud, millistes põsastes Aadam istub? Milleks Jumal küsis niimoodi? Ja selleks, et Aadam kahetseks pattu, aga oma abituses ta oli nii alla surutud süütunde poolt, et ei saanud neid pattu kahetsus sõnu välja öelda. Niivõrd polaarsed on need seisundid, süütunne segab ja ei võimalda inimesel pattu kahetseda. Ta segab niivõrd inimest, et sellel on lausa ülemaailmne tähendus. See räägib sellest, kui tõsiselt võib sellesse suhtuda. Ja ma tahaks ka tänada isa Pauli, kes oma kõnes tõi täiesti suurepärased kaks näidet välja,
milles peamiseks kangelaseks, peamised kangelased eemaldusid sellest süütundest või püüdsid inimesi eemale juhtida. Need inimesi, kelle eest nad vastutavad, kui rääkida tänapäeva keeles, siis Siluani tulevane isa ei öelnud välja seda kõike, et mitte süütunnet tekitada, aga ootas pigem õige hetke, et kõik saaks heaks. Selliselt rääkides jälle tänapäeva erialakeeles tulevase Siluani isa, mis ta tegi? Ta tekitas pedagoogilise olukorra ja formeeris sellise hea ööduse tunde isa, pojas. Kasutage kolleegid seda võtet oma tegudes. Looge pedagoogiline situatsioon, et oma isikliku eeskujuga headust edasi anda. Minu aeg hakkab otsa saama. Ja see kauges kloostris aset leidnud juhtum. Seal on samaga tegemist vähe sellest, et see munkest tuli kaeblema, ta tegelikult rikkus kõik selle ära, mida üldse kloostri elus on võimalik ära rikkuda, sellesse me ei hakka laskuma. Aga iguumen käitus täpselt samamoodi ka varga suhtes. Apostel Pauli, sõnade järgi me peame ju teise inimese inimest hoidma ja südametunnistust hoidma. Ja me võime ainult oletada, mis hiljem toimus. Aga oluline on see, et peatades selle raevunud, mõtlematu inimese, ei hakanud kloostri ülem kurjad tegija süütunnet kasvatama. Miks me räägime sellest? Kõigepealt on vaja materjali tunda. Iga kord suheldes pedagoogilise auditooriumiga, ükskõik mis tasemel, ma tuletan meelde seda, et Uus Testament eriti evangeeliumi. Seda kõike tuleb lugeda kui pedagoogika õpikud. Kui evangeeliumit vaadata meie professionaalsest seisukohast, siis meile avaneb väga palju, väga tähtsalt. Ma tahaks esitada küsimuse, võib-olla keegi koha pealt vastab sellele, aga võib-olla esitab omapoolse küsimuse. Me oleme jõudnud kulminatsioonini. Pühakirjas ja evangeeliumis see on kõik selgemalt kontsentreeritud kirjas, näidatakse selgelt välja nii süütunne kui kahetsus, süü ise ja räägitakse sellest, mis ainult näib süüna. Ma tahaks küsida, milline evangeeliumisõna räägib meile sellest, kes võib olla süüdi ja sellest, kes ainult mõtleb, et ta on süüdi. Neid näiteid on palju. Tegelikult teie vaikus räägib sellest, et see küsimus pani teid mõtlema. Ma vastan ise. See on see lugu 10 neitsist. Дайте нам от Елея вашего, яко светильница вашего гаса, отвещаши же мутро и решил, и да как не достанет нам Ивана, иди ты же пачек продающими купите себе. И вот когда они пошли,
ja kui nad hakkasid minema, ühed läksid, aga nad jäid suletud ukse ette. Kes siis oli süüdi? Kas see, kes ei võtnud või see, kes ei jaganud teistega? Oma õli. See lugu on üles ehitatud nii, et ta näitab meile, et need neitsid, nendel ei olnud süütunnet, et nad ei jaganud oma õli, nad pidasid ennast õigeteks. Kaasaegse inimese jaoks on seda kõike väga eriskummaline kuulda, aga see on see sisu, mida me näeme väga selgelt evangeeliumis. Ma toon teise näite, mis on pinnapealsem, rohkem nähtav. Uri, kes on põllul tööd teinud, tuleb koju ja alguses ta teenini isandat, pärast puhkab. Isand tunneb ennast hästi loomulikult, temal ei ole süütunnet, et uri peab teda teenima. See on kaudne tulemus, aga see on väga oluline meile. Kuigi lugu on muust oma ülesannete täitmisest. Aga meile on see huvipakkuv. See tõttu, et lapsevanemad võivad õieti üles ehitada suhtumise lastesse ja arendades headust, nad tegelikult loovad ka süütunnet. Ja tänapäeval süütunde tekitamine on ka manipulatsiooni vahendiks, sest ebamõistlikud lapsevanemad püüavad luua tahtlikult või tahtmatult sisemist regulatsioonimehhanismi lapsel. Aitäh! Kui aga kui seda teeb ülemus, meil on ju kõik nüüd haritud, ka ülemused ja ka kirikus on see probleem olemas, kui juhatus jumalateenijate üle tehakse selline viga, arendatakse välja süütunne ja pärast selline inimene muutub juhitamatuks. Aga selline olukord, see on ainult kiriku müüd, see ei ole tõeline kirik. Absoluutselt mitte kiriklik suhtumine. Sellisel moel inimese sided loojaga ei arendata. Me väga lühidalt puudutasime sellist väga olulist probleemi. Ma püüdsin panna teid huvituma sellest, loodan, et õnnestusse. Ja ma loomulikult saan aru, kui võrd mitme tasandiline on see probleem, aga pedagoogiliste võtetega on võimalik lahendada ja ka klassikaline pedagoogika varustab tarka õpetajat ja lapsevanemat õigele käitumisele, suunab teda õige käitumise poole. Mõnikord ma näen lapsi ja ka igas vanuses inimesi, kellel on isegi keha kuju juba muutunud antropoloogiliselt, kui ei oleks olnud otseseid traumasi
siis teatud selgroogkõverus annab tunnistus selle kohta, et inimesel on juba pikka aega süütunne olnud, kui seitsmenda lüli juures on tekinud kõverus. Ja mõnikord, kui näiteks laps, kui lapse selg sirgeks painutada, siis ma olen märganud, et lapse suhtumine ja käitumine muutuvad. Sellist kogemust võin ma teistega jagada. Ja palun, hea meelega vastan küsimustele. Ma olen pühamees Andrei. See süütunne. Võib-olla saate kommenteerida seda. Iga pat tekitab ingehaava. Kui tuua see paralleel keha, haav ja hingehaav, siis valu on ju loomulik reaktsioon sellele. Aga kui nüüd püüda see valu maha suruda mingite valuvaigistitega, siis see ei tee midagi head. Valu peab jääma, sest ta annab võimaluse mäletada haigust. Ja kui me räägime süütundest, siis see on nagu hingevalu, mis on loomulik reaktsioon tehtud patu eest. Ja siin nüüd, kas ma olen sellega nõus ja edasi ma kahetsen pattu ja see parandab mu hinge või ma ei ole sellega nõus ja siis süütunne võib muutuda selleks seisundist, millest teie räägite, aga süütunne iseenesest ei ole ju halb, nii nagu ka valu pole paha. Valu peale haavata saamist. Ta peab mind sundima ennast ravima. Tegelikult siin on tegemist terminoloogia küsimusega. Süütunne kaasaegne psühholoogia kirjeldab seda ja tegelikult raske on rääkida Boris Sergeevich Bratov. Võib-olla te ei tunne neid, aga juhtivad psühholoogid, nad väldivad terminit kristlik psühholoogia, nad räägivad lihtsalt psühholoogiast. Aga on inimesi, kes püüavad manipuleerida asjadega. See süütunde termin, ta räägib destruktiivsest mõjust inimhingele. Ta on purustav. See termin räägib. Ja kui me räägime vastutusest, siis see on see, millest räägib isa Andrei. Me ei väldi seda valu ja oma patu meenutust. Ei. Asi on selles, et on olemas ka selline vaimulik mehhanism. Inimene on saanud hakkama mingi patuga, väga raske patu sooritanud, niisugune harjumuspärases patu seisundis asub. Ja ta tunneb, et ta peab pihtima seda iga kord, kui ta ligineb evangeeliumile ristile. Kuid ühel hetkel see vajadus saab just kui otsa, aga mälu sellest
patust jääb, mälestus. Ja see ongi see valus ja arm, mis ei kao mitte kusagile. Ja ta peabki jääma sinna, see arm. Aga see rahunemine näitab, et meeleparandus on vastu võetud ja pat on andeks antud. Kuid miski ju jääb sellest valust meie sisse ja see on Jumala arm, mis siin võib tegutseda. Pöördudes siin pedagoogide poole, ma tahaksin jääda teatud terminite raamesse. See on üks kategooria, süütunne, et me ei ajaks seda segamini millegi muuga. Ja vaatamata sellele, et teie märkused on asjakohased, selleks, et mitte siin segadust tekitada, ja siis me käsitleme seda kui inimese, nagu üldist inimesed nagu lõhestavad asja, süütunnet. Kui me räägime nüüd terminoloogiast, võib-olla me peaksime kasutama hoopis mitte süütunde kombinatsiooni süütunne, vaid süükompleks. Kui me räägime manipulatsioonist, siis tavaliselt me alati mainitakse just seda süükompleksi. Ja see on tõesti nii, see on õige. See on selline väike akadeemiline abi meile terminoloogiliselt. On isegi selline väljend, mida me tunneme juba lapsest saadik, alaväärsuskompleks. Ja siin on ka tegu süükompleksiga. Ja ma tahaks veel küsida, kas võiks seda süütunnet ja meeleparandust kuidagi vabadusega. Süükompleks tuleb meie peale just kui väljast poolt. Ja kui me tahaksime teda juhtida, siis me peame mõistma, et kui ma olen süüdi, siis ma ei ole vaba ja ma kannatan. Ja ma ei saa nagu meeleparanduse juurde tulla, mul on vaja seda vabadust. Ja kui mul on vabadus, siis ma saan meelt parandada. Ja juhtumis selle mungaga, keda ei hakatud süütundega survestama, et ta võis lihtsalt vabalt ära minna. Ja kui ta oleks nagu süükompleksi all kannatanud, siis ta ei oleks meelt parandanud. Et me loome seega pedagoogilise situatsiooni asjade lahendamiseks. Kuid siin on jälle terminoloogiline küsimus. Ma mõtlen, kuidas teha lühemalt, kuigi seda on raske teostada, kui tahaksin kuidagi lühemalt formuleerida. Palun korrake mulle veel korra küsimust. Asja on nimelt selles, et see juhtum, millest me rääkisime, et see on selline üks pedagoogiline juhtum, kui inimene on välisest süütunde poolt maha surutud ja see põhimõtteliselt süütunne segab meile paranduse sündi, kas tuleb tulguse väljaspoolt või seespoolt, süütunne takistab. See on, meile parandus on süütunde antitees, neis valitseb polaarsus. Kuid see võte, millest me rääkisime, siis inimene, kes elab kloostris, munga elupidaja, ta on vaba. Isa Andrew on küll lahkunud hetkel, aga ma tahaksin ikkagi mainida, et munklus on kõige radikaalsem sotsiaalse protesti vorm. Ja vabamaid inimesi kui munga elupidajaid ma ei ole näinud oma elus. Nii naljakas, kui see ka ei oleks, aga see on nii.
Ja kloostris inimene on niivõrd vaba, et olles millegi poolt ära surutud, siis selle vaimuliku mõtet täis atmosfääris, kogu selle atmosfääri poolt teda just kui suunatakse meeleparanduse poole. Ja siin on juba 50-50, see on nagu risk siin meie maailmas. Ja kui inimene tekitab väga suure konflikti oma kasvandikust, ta väga, võtab väga suure riski, sealt võib tulla meeleparandus, võib tulla midagi muud tavaelus. Enda kohta ma võin küll öelda, kui me räägime, et kirikus on mingi probleem või mingi manipulatsiooniga on tegu, siis ma leian mingi lahenduse, mingi tee. Ma ei taha siin isade vastu midagi isiklikku öelda, kuid on olnud olukordi kirikutes, kus on olnud väga keerulisi situatsioone. Väike lühike kommentaar, ma arvan, et kõige tähtsam probleem süütunde puhul on see, et kui laps tunneb seda süütunnet, siis hakkab ta mõtlema, et ma olen halb. See ei tähenda, et ta on halb. Talle tuleb seletada, et ta on hea, et tegu on vaid komistamisega. Tõuse püstimine edasi. Kallis isa Pavel, ma olen teile väga tänulik selle märkuse eest. Aga see ei puuduta ainult vaimulike. See, iga isa teab seda. Ma tänan, et mul on lisaaega antud. Ma tahaksin jagada teiega ühte võtme hetke tööst inimestega, kellel on just see süükompleks ja kes on väga alla surutud selle poolt. Inimene nagu juhitakse selle süü juurde. Me räägime juba nagu sellisest viimsest olukorrast. Ja kui me pöördume inimese isikliku kogemuse poole, esitan ma mõne küsimuse näiteks. Milleks inimene on loonud inimese kas hea või kurja tarvis? Iga inimene nõustub sellega, et Jumal on inimese loonud heaks, heategudeks. Ja siis on väga lühike tees, mis järgneb. Kui sa ei patusta, siis sa oled ju läbinisti hea, kas sa mõistad seda. Ja ma näitingi seda pausi teile, mis siis järgneb. See paus on täiesti töötav paus. Inimene kogu oma individuaalsuses on hea. Ta ei ole halb, ta on kaunis. Ta mõtleb, et ta on halb. Ja kui ta on patustanud, siis ta teab ka vastust. Kuid kui ta ei ole patu seisundis, siis me ei veena inimest, et sa pead olema nii või teistsugune, vaid me ütleme, et sa oled hea, sinus ei ole midagi halba. Tõesta mulle, et sinus on midagi halba, siis kui sa ei tee patu sellel ajal. Miks on üldse vajalik taoline kahekõne? Süütunne ilmneb järgmetes mõtetes. Ma olen halvem, kui ma suudan, ma olen halvem kui teised, ma olen halvem kui peaks, kui minul toodatakse. Need on kõige lihtsamad sellised saatanlikud mõtted. Ja siis tekib kriteeriumite küsimus. Kes on sulle öelnud? Kes on see otsustaja? Mis on hea, mis on kuri? Kas Ivan Ivanič, Maria Sergeevna, isa Vasja, kojamees,
kes veel, või siis me pöördume evangeeliumi poole. Ma praegu lühendan veidi seda mõttekäiku. Ja ma püüan inimeseni viia selle mõtte, et Jumal räägib tõtt, sest tal ei ole kasulik valetada. Tal ei ole seda vajadust. Ja evangeeliumi sõna võib rahumeeli usaldada. Ja kui iga inimest nähakse auväärsena, siis ta on kõiges hea, kui ta ei ole patus. Ja iga vaimulik teab ja preestrid lähenevad sellele veidi teistmoodi kui võib-olla lapsevanema. Preestrid näevad, kuidas inimene mõtestab sellel hetkel ennast ümber, kuidas ta nagu muutub vaimselt täiskasvanuks. Ja see on peaaegu sama nagu vestlus või jutuajamine sellest, mis on armastus. Me ei saa akadeemiliselt määratleda armastuse mõistet. See on Jumala isiksuse nagu omadus. Kristluses ei ole midagi udust. Igal asjal on oma määratlus, aga ma räägin millestki muust. Kui laps või noor tuleb sinu juurde ja sa küsid, või ta näiteks tunnistab, et ta oli sõnakuulmatu, või me peame igal juhul küsima, kas ta tunneb mingit süüd või kas sa oled üldse olnud sõnakuulelik kunagi, küsime me. Lapsed naeratavad, ütlevad, jah, kunagi ma olen tõesti sõnakuulanud, et me kontrollime. Ja siis me pöördume lapse isikliku kogemuse poole, sest isiklik kogemus omab absoluutselt tähendust inimese teadvuses. Ja ma küsin, tuleta meelde, kas sul oli meeldiv? Oli sul meeldiv tunne, kui sa kuulesid sõna, kui sa olid sõna kuulelik. Ja siin toimub täitsa teise kvaliteediga mõtlemisprotsess. Ja laps ütleb jah, ainult kaks korda, üks poiss, üks tüdruk ütlesid ei. Ainult kaks korda on olnud mul selline juhus. Ja ma ei suuda kokku lugeda neid, kes vastasid jah sõnaga sellele küsimusele. Ja kui laps on aru saanud sellest, siis ma küsin, palun näita, kus sul oli meeldiv tunne. Ja väga erinevas vanuses inimesed, ma ei ole küll statistiliselt kokku arvestanud, aga kõik lapsed geograafilise täpsusega näitavad seda kohta. Siin on olnud tal südame kohal olnud soe, olnud meeldiv, olnud rahulik. Ja järgmine võtme küsimus, pärast seda kogemuse küsimust, mille ma esitan. Tahad, ma avaldan sulle saladuse, kuidas seda meeldivat tunnet nimetatakse. Iga laps tahab muidugi seda teada saada. Need küsimused on mul läbi mõeldud kõik. Seda meeldivat tunnet nimetatakse armastuseks. Ja nii nagu laps ei lahku pärast sellist vestlust kunagi sellisena, nagu ta tuli, ta kasvab. Ta mõistab, et armastus on eelkõige tegu ja ta on võimeline seda tegu ise tegema. Ja sest me räägime ka tema võimest sooritada armastuse tegusid. Ja naastes meie põhiteema juurde, kui laps nüüd või noor eksib oma tegudes, siis see seisund, mis tekib tal siis, kui
see seisund aitab tal paraneda ja parandada, korrigeerida ennast ja mitte tunda süütunnet, vastutada läbi selle valu, läbi pisarate, läbi mingite materiaalsete kaotuste ja tal ei teki süütunnet, sest ta on tõmmatud selle nagu naudingu poole, mille nimi on armastus ja mis tuleneb tema tegutsemisest. See on nagu selline nagu pikem vastus nüüd sellele küsimusele. Ega te pole magama jäänud veel? Me rääkisime nüüd juurtest ja viljadest. See süütunne tekitab meeleheidet ja kurvastust ja te rääkisite enese süüdistamisest, see on selle, kas antud juhul enese süüdistus on kuidagi seotud süütundega, kas me võime öelda, et häbi on hea, aga süü on halb? Ma tänan teid küsimuse eest. Ta on väga palju tasandiline see küsimus. Ma püüan rääkida millestki, mida me pole veel arutanud. Ma palun, et tõlgid kasutaks nüüd uut terminit. Patuse seisund ilma süütundeta, see oma patu teadvustamine iga õige usklik enne armulauda, enne pühadest andist osasaamist loeb nagu seda patutunnistus palvet. Ja need palved õpetavad inimest seda julgust. Ja me pidevalt ütleme, et jah, ma olen süüdi, ma olen patune ja sellepärast ma vajan pühiande, et ma see patuse tunne ei suru mind maha, vaid see annab mulle selle julguse. Ja julguse, selle, no, see on kusagil juba väga suure julgusega piirnev mõte ja see on väga vaimulik sfäär, mis annab mulle selle julguse Jumalalt seda andeksandi taotleda. See puudutab häbi. Askeetluses häbi ei ole päris täielikult avatud see mõiste. Ja teoloogia on väga delikaatselt puudutanud häbi mõistet. Ja mõned pühad isad on nimetanud häbi seisundit, nimetanud ka Jumala armu seisundiks. Ma püüan seda selgitada kohe. Häbi, see on reaktsioon patule. Kui inimene teeb pattu ühekordselt, ta mõnikord ei tunne ka seda häbi tunnet. Ta ei punasta. Ta mõistab, ta eksis, ta kahetseb, ta parandab meelt ja läbib oma sellise tavalise vaimse teekonna. Kuid häbi tekib tavalise väga tihti siis, kui inimene on oma patususe määra ületanud ja hakkab kaotama oma väärikust.
Ta mõistab, et Jumalaga suheldes ja ligimestega suheldes ta valetab. Ta ei ole aus. Ta varjab teiste eest ja oma iseenda eest, oma patusust. Ta ei ole vooruslik enam. Vaimuliku elu nagu juhatus räägib meile sellest, et on kolme tüüpi valed. Sõnaga, teoga ja eluga. Ja häbi on ka vooruslikku. Häbitu me ütleme, kui inimesel pole nagu üldse mingit lootust, aga ka vooruslikku inimese reaktsioon siis, kui ta valetab kogu oma eluga. See on väga tugev väga tugev ebakõla sinu ja kogu elu vahel. Julgus, nii nagu ma ütlesin, on kõige korrektsem dzerznavenie termini tõlge. Saigi tõlgitud nii. Kas võib paluda kommentaari, kas ma koolis õigesti mõisin? Just what we know. Vältimiseks on üks selline märk suhetes. Me oleme püüdnud säilitada lastes siiruse, sellise olemise julguse ja püüame seda alal hoida eeskätt õpetajate vaheliste suhete siirusega. Koolis selleks, et me saaksime vältida häbitunnet, et kuidas me väldime seda hoides alalt siirust. Ja? Я уточнил, я просто уточнил, что не в детской среде, а в среде коллег. Jut käib kolleegide siis keskkonnast, mitte lastest. Такое приятное словосочетание. See on väga meeldiv sõna ühend. Мы сегодня говорили о том, что Me oleme rääkinud täna sellest, et süütunde või süükompleksi alternatiiviks on vastutus või vastutustunne. See on siiras ja vabatahtlik millegi tunnistamise, kui me tunnistame, et on vältimata teha neid vooruslikke ja häitegusid. Ja siirus on üheks komponendiks. Mis kuulub haridusprotsessi, mis kuulub pedagoogilise protsessi juurde olemuslikult. Ja see omab võtme tähtsust. Ilma siiruseta ei ole kohta ka vastutustundel. Ja mida head me saame saavutada, kui meil ei ole empaatiat, ei ole nagu lähedasi suhteid kollektiivis. Ja ma tahan märkida midagi väga olulist. Ja kui te, ma sooviksin öelda järgmist. Inimene võib olla siiras alati. Ja kõikiga. Kuidas see toimub? Me teame, et inimesed on erinevad. Ja isegi apostel Peetrus ja Paulus on kirjutanud, et me räägi maailmast äraminekust, vaid
Me räägime, et me suhtlesime nendega, kes nimetavad ennast vendadeks, kuid oma olemuselt pole nendeks. On väga erinevaid inimesi, kellega me peame suhtlema ja me võime alati olla igas olukorras siirad. Kuid kuidas me suhtleme erinevate inimestega? Või mille abil võiks küsida pigem? Me ehitame välja erinevad distantsid. Siirus ei ole mitte see, et sa oled nii-öelda hõlmad valla, nii et sa oled just kui oma lihtsuses ja täiesti alasti nagu kõige lähema inimese ees. Vaid see on mitte kavaldamine et ühel kindla distantsi raames. Ja professionaalses atmosfääris, et keegi ei peaks ronima su hinge, see ei eelda väga süvatasandil isikliku maailma tungimist, kuid olla siiras oma tegemistega on väga oluline ja seda ei tohiks vältida. See on mitte kavaldamine. Miks ma räägin nagu mitte kavaldamisest? Me jälle pöördume evangeeliumi poole. Kas te mäletate, kui Kristus on näidanud tooma peale, näed, see on inimene, kelles pole kavalust. See on meile tähtis.